Hi everyone, welcome to my channel. My name is Adam and I want to learn how to speak Thai. In this video, I want to share 10 new phrases that I've learned this week. They are: what is your name? My name is Adam. Can you speak English? I cannot speak Thai. I can speak some Thai. I can speak Thai a little bit. I'm learning Thai. Can you speak slowly? Can you repeat? To me, Thai language is not difficult. I will try my best to say and pronounce these phrases in Thai correctly. Let's begin. To ask someone what is your name, I say, Kunชื่ออะไร? Kun ชื่ออะไร? Kun is you, ชื่อ is name, and อะไร is what. Kun ชื่ออะไร? Kun ชื่ออะไรครับ? To introduce myself, my name is Adam in Thai. It is ผมชื่อ Adam. ผมชื่อ Adam. ผม is I for male speaker. ชื่อ is name, and my name Adam. ผมชื่อ Adam. ผมชื่อ Adam ครับ If I'm a female speaker, I just change ผม to Chan. Can you speak English? In Thai, it is คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม? คุณ you, พูด to speak, ภาษา language, อังกฤษ English, and ได้ไหม is the question word, can you or can do. คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ? If I want to respond yes, I can. I simply say ได้ครับ Otherwise, it is ไม่ได้ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ? Number 4. I cannot speak Thai. ผมพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมพูดภาษาไทยไม่ได้ ผม I, put to speak, ภาษา language, Thai is Thai, and ไม่ได้ cannot or not able to. ผมพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมพูดภาษาไทยไม่ได้ครับ If I want to say I can speak Thai, I just drop the mic and say ผมพูดภาษาไทยได้ครับ Number 5. ผมพูดภาษาไทยได้บ้าง ผมพูดภาษาไทยได้บ้าง That is, I can speak some Thai. I'm already familiar with ผมพูดภาษาไทย ได้ is can or able to, and บ้าง is some. ผมพูดภาษาไทยได้บ้าง ผมพูดภาษาไทยได้บ้างครับ I can speak some Thai. To say I can speak Thai a little bit, I say ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย ผมพูดภาษาไทยได้ is literally I can speak Thai. นิดหน่อย is a little bit. ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ I can speak Thai a little bit. I'm learning Thai. It is ผมกำลังเรียนภาษาไทย ผมกำลังเรียนภาษาไทย ผม I. กำลัง is a word used to describe an ongoing action. It is like the ing in English, like doing something. Rian is to learn or to study, and ภาษาไทย Thai language. ผมกำลังเรียนภาษาไทย ผมกำลังเรียนภาษาไทยครับ
Can you speak slowly? It is คุณพูดช้าๆได้ไหมคุณพูดช้าๆได้ไหมคุณ is you, put to speak, cha-cha is slowly, and ได้ไหม is can you. คุณพูดช้าๆได้ไหมครับ I can also say this in a casual way, which is quite common. That is, พูดช้าๆ speak slowly. พูดช้าๆ Can you repeat? In Thai, it is คุณพูดอีกครั้งได้ไหมคุณพูดอีกครั้งได้ไหมคุณ is you, put to speak, ได้ไหม is the question word. อีกครั้ง is again. So when we put all together, can you repeat? In Thai, it is คุณพูดอีกครั้งได้ไหมครับ And the last one, to me, Thai language is not difficult. สำหรับผมภาษาไทยไม่ยากสำหรับผมภาษาไทยไม่ยาก In this sentence, the new words are สำหรับ and ยาก ผม I, ภาษาไทย Thai language, my is no. สำหรับผม is for me. If I'm a female, I will say สำหรับฉัน ยาก is difficult, and ไม่ยาก is not difficult. ภาษาไทยไม่ยาก Thai language is not difficult. So for me to say the whole thing, to me Thai language is not difficult, is สำหรับผมภาษาไทยไม่ยากสำหรับผมภาษาไทยไม่ยากครับ There you are, the 10 words and phrases I've learned this week. Let's recap and say it again. คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรผมชื่ออดัมผมชื่ออดัมคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมผมพูดภาษาไทยไม่ได้ผมพูดภาษาไทยไม่ได้ผมพูดภาษาไทยได้บ้างผมพูดภาษาไทยได้บ้างผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยผมกำลังเรียนภาษาไทยผมกำลังเรียนภาษาไทยคุณพูดช้าๆได้ไหมคุณพูดช้าๆได้ไหมคุณพูดอีกครั้งได้ไหมคุณพูดอีกครั้งได้ไหมสำหรับผมภาษาไทยไม่ยากสำหรับผมภาษาไทยไม่ยาก Alright, that's all I have for this video. Thank you for watching and please support me by leaving your comments and share more words and phrases I should learn. ขอบคุณครับ